Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi ja'ala tilawatal Qur'an afdhala ibadati ummati sayyidil akhwan. Wassalatu wassalamu ala man unzila alaihi hadzal Qur'an, Habibir Rahman, afdhalil insan, Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina wa tabibi arwahina Muhammad wa ala alihi al-azkiya'il asfiya'i wa ashabihil aqwiya'il atqiya'i fi kulli waqtin wa an. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad, zainil wujud, sahibil maqamil mahmud, wa ma'dinil karami wal jud, wa ala alihi wa sahbihi wa farrij kuruba ummatihi wa aslih su'unahum ya barru ya wadud. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, miftah babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma shalli salatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad, alladzi tanhallu bihil uqad, wa tanfariju bihil kurab, wa tuqda bihil hawaij, wa tunalu bihir raghaib, wa husnul khawatim, wa yustasqal ghamam biwajhihil karim, wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak, amma ba'd. Sadhâjâ para tarètan hadirin muhibbil Qur'an, para pecinta-pecinta Al-Qur'an bân shalawat dâ' ka junjungan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè sanget bhâdhân kaulâ cintai, tor sanget bhâdhân kaulâ banggakan. Kong-langkong Sayyidil Habib Syekhan bin Segaf As-Segaf. Kong-langkong sadatinal masayikh, para kiyaè al-kurama, para tokoh masyarakat, para pemuka agama sè bhâdhân kaulâ ta' mampu menyebut asmaèpon persèttonga, ta' ngorangè rasa hormat tor ta'zim bhâdhân kaulâ dâ' ka sadhâjâna sè sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi tor sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah wa syukrulillah, sapatotta bân sakodhuna kita sadhâjâ ta' ghâ'-pegghâ' terros kita cabissaghi pojhi sokkor kita ka hadirat Allah. Walau sokkor kita yahtaju ila syukri, dhâbuna sabâgiyân para ulama, syukruna yahtaju ila syukri. Sokkorra kita abhutowaghi asokkor polè karna è tempona lisan bisa menyebut alhamdulillah, è tempona tanang bisa èangghuy dâ' ka sè èkasokanè Allah, è tempona atè èsambhungngaghi dâ' ka Ghustè Allah, panèka nè'mat dâri Allah sè bhuto èsokkorè polè. È sa'at lisan aghuli mengucapkan alhamdulillah, ghânèka nè'mat dâri Allah sè bhuto sokkorè polè. Mangkana kita ta' mampu bersyukur ka hadirat Allah, tapè sokkorra kita imtithalan li amrillah, ngalaksana'aghi papakon Allah, bânnè males paparèng-paparèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita patot ta' ghâ'-pegghâ' bersyukur ka hadirat Allah atas jumpana paparèngnga, ngalocorra anugerahna. Dherressa nè'mat-nè'matta sehingga ta' tersisa apapun yang kita butuhkan sepanjang hidup neng è dhunnya panèka, kebutuhan zahir kah, kebutuhan batin kah, jasmani kah, rohani kah, kecuali sadhâjâ ècokopè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ kita sebagai hambana sè ghun bisa narèma, sè ghun bisa nampanè paparèng panèka, èparèng kakowadhân bân Allah mangelola paparèng panèka, aghuna'aghi paparèng panèka sesuai dâ' ka sè èkaridhâi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para rabu, para tarètan sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Al-Qur'an sè ètoronnaghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panèka palèng bhâghussa kètab sè ètoronnaghi sareng Allah ka muka bhumè. Lamon èkadhâbu bân para ulama, Allah matoron bânnya' kètab dâri langngè' ka para nabbhi-nabbhina, saongghuna sadhâjâ kètab rahasiana terkumpul dalam Al-Qur'an. Al-Qur'an dâri awal sampè' akhèr, dhâbuna ulama, terkumpul dalam Fatihah, Fatihah terkumpul dalam Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim terkumpul dalam ebba', ebba' terkumpul dalam titik, sè titi'na sèttong noduwaghi jhâ' tadâ' Pangèran nangèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Afdalu ibadati ummati tilawatul Qur'an." Palèng otamana panghamba'anna tang ommat, maos Al-Qur'an. Moghâ-moghâ kita sadhâjâ rejhekkè'ana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Janjina Allah dâ' ka ommatta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwa engko' bhâkal aladhin dâ' ka ahlul Qur'an. Man humu ahlul Qur'an? Pasèra mereka sè èkadhâbu bân Allah ahlul Qur'an, ahli? Orèng sè nyangkè' atèna ka Al-Qur'an jârèya tang kalowarga. Orèng sè ta' pegghâ' ghuli jumennengnga è dâlem saarè-arèna dâri tuntunan sè èburughâghi bân Allah lèbât dhâbuna sè ètoronnaghi ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bârâmpa bânnya' para rabu, para tarètan, orèng ta' èabâs, orèng sè lakona seakan-akan tidak ada baiknya sekecil apapun, tapè karna è dâlemma bâdâ takdim terhadap Al-Qur'an, èjhunjhung, èonjhuk bân Allah Subhanahu wa Ta'ala pangkatta sehingga dhâddhi wali min auliyaillah. Mèla kaulâ bhâreng panjhennengngan sè akompol sa'at mangkèn, mara bhâdhân kaulâ. Kaulâ ta' hafal Al-Qur'an, tapè kaulâ terro èkalèburâna bân Al-Qur'an. Dhâbuna Abdullah bin Mas'ud sè èkadhâbu bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Khudul Qur'an min arba'ah," sala sèttongnga Abdullah bin Mas'ud, "Bâ'na mon terro ngala' Al-Qur'an, kala' dâri empa' rèya." Sala sèttongnga Abdullah bin Mas'ud sè adhâbu, "Akhadtul Qur'an min fiyya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Sèngko' langsung ollè Al-Qur'an dâri lèsanna Kanjeng Nabi Muhammad. Panèka sè èkacarèta ghellâ' bân Gus Atta, è tempona, è masana beliau panèka, beliau nèka lebur nyarè orèng sè ngatammaghi Al-Qur'an neng roma, èonjhâng ka dâlemma, akhèr aghâbây hataman akadhi mangkèn panèka. Moghâ-moghâ èpanyambhunga bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdullah bin Mas'ud adhâbu, "Mon bâ'na terro taowa orèng sè cinta ka Allah, kor-okoranna orèng sè cinta ka Al-Qur'an." Mon la orèng rèya lebur ka Al-Qur'an, maka berbahagialah orèng jârèya berarti cinta ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna sala sèttong habaib ghuru bhâdhân kaulâ neng è Yaman, è tempona mondhuk neng Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid, sala sèttong pendahulu-pendahulu mereka panèka adhâbu, "Man arada an yukallimallaha falyaqra'il Qur'an." Sapa sè terro tor-matora ka Ghustè Allah, maka maosa Al-Qur'an. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana rèng-orèngnga Pangèran panèka tarètan è tempona maca Al-Qur'an, aromasa jhâ' abâ' èkhitab, èbu-dhâbui bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukankah kaulâ bhâreng panjhennengngan sadar è tempona masa muda kaulâ bhâreng panjhennengngan è tempona bur-leburan bân bhâkal kaulâ bhâreng panjhennengngan narèma sorat tadâ' sowarana, tapè karna catatan bân tolèsan orèng sè èkaleburi? Napa polè èssèna panèka bâdâ kalimat-kalimat sè menyedihkan, yang bermakna kesedihan, èbâca seakan-akan suara kekasihna èkèdhing bân abâ'. Sehingga ada di antara mereka yang mampu meneteskan air mata sebab kata-kata yang indah sè èyurai, sè èangghi' bân kakasèna è masa muda. Karè kaulâ bân panjhennengngan atanya'a ka abâ' dhibi', lamon kata-kata kekasih mampu menggugah hati kaulâ bân panjhennengngan, anapa atè kaulâ bân panjhennengngan ma' ta' mampu kalabân kata-kata sè èdhâbuwâghi sareng Allah? Moga-moga èbukka' atè kaulâ bân panjhennengngan. "Idza tahural qalbu la yasyba' minal Qur'an." Dhâbuna sala sèttong Habib, è tempona atè arèya bersè, maka atè jârèya ta' kèra tobuk dâri Al-Qur'an. Al-Qur'an è tempona èbâca, abersè'è pangghâliyân. È tempona èbâca, matèra pangghâliyân. È tempona èbâca, mabhâghus kabâdâ'ân. È tempona èbâca, mabhâghus kamasyarakatan. È tempona èkèdingngaghi, mabhâghus pangèdingan. Ibadah sè macana ollè ghânjhârân ta' ètemmo karo bânnya'na, dâri bânnya'na ta' ètemmo ngèdingnga, ngabâs. Bahkan lambâ' è jhâman, mon ta' sala, kapamarintahan Abbasiyah bâdâ sala sèttong tabi'it tabi'in anyama Abu Muawiyatil Aswad. Beliau panèka buta, tarètan. Tapè è tempona maos Al-Qur'an, èpangolatè. Mata mon pon nyambung ka Al-Qur'an sapanèka. Tekka arabâng, tapè è tempona èbukka' mushaffa, èbukka' Al-Qur'anna, paddhâng dâ' ka kalimat Al-Qur'an. È tempona lastarè maos Al-Qur'an, ètotop Al-Qur'anna, ta' bisa ngolatè polè. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah, kita asokkor atas nikmat Al-Qur'an panèka. Dhâbuna ru-ghuru Al-Qur'an para tarètan, mèlana napa èpacampo bân para ru-ghuru Al-Qur'an bân sholawat panèka, saongghuna kita tidak akan bisa menerima Al-Qur'an seutuhnya lamon ta' lèbât dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berapa banyak orang-orang kafir, orang-orang Nasrani, bahkan orang-orang Kristen, mereka mampu menghafal Al-Qur'an, bahkan mengerti artinya. Tapè anapa ma' ta' dhâddhi mereka panèka ollè hidayah dâri Ghustè Allah? Karena ta' ngala'. Karena ta' ngala' dâri tokona, ta' ngala' dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna Abdullah bin Mas'ud ghellâ' sè koca' hibrul as-sahabah, palèng alimma sahabat panèka salah satu di antara sahabat sè èrejhekkè kaalèman sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engko' nyapo' è jhâman sè dimma orèng arèya tèngka ghulina ta' pegghâ' dâri Al-Qur'an sabellun orèng arèya hafal Al-Qur'an. Bhâkal dâteng neng è sèttong zaman, orèng arèya bânnya' hafal Al-Qur'an, tapè sakonè'na tèngka tadâ' sè nyangkè'è dâ' ka Al-Qur'an. Moghâ èraksa bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Bila kita bersyukur, sanajjhân ta' hafal Al-Qur'an, otabâ abâ' nakal sè mokka'a Al-Qur'an, tapè kaulâ bhâreng panjhennengngan èpakompol è sa'at malem mangkèn, walaupun sabulân sakalèyan, ngadirraghi hatamanna nyo'on ka Ghustè Allah, saongghuna du'a sè èso'onnaghi ka Ghustè Allah è tempona Al-Qur'an dihatamkan mustajab. Èkatarèma bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bhâreng panjhennengngan terro ngamponga, ya Allah, sanajjhân abâ' abdhina ka'dinto ta' hafal Al-Qur'an. Ya Allah, sanajjhân abdhina ka'dinto ghi' ta' èrejhekkè lebur dâ' Al-Qur'an. Molaè sa'at mangkèn panèka, ya Allah, paleburraghi dâ' ka Al-Qur'an. Dhâddhiyâghi abdhina sè nyangkè' dâ' ka Al-Qur'an. Dhâddhiyâghi abdhina sè lebur dâ' ka Al-Qur'an. È jhâman lambâ' panèka, para tarètan, bâdâ orèng jhâu dâri cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakona arasanan, lakona co-ngoco orèng, lakona napa ma'eddhon mentalla orèng, lakona nyakè'è atèna orèng. Sombong karena kekayaanna, berfoya-foya kesehari-hariannya. Tapè sèttong sa'at è tempona pa'-reppa'an mabuk ajhâlân sempoyongan. Ta' terasa soca, ngolatè bâdâ sèttong kertas atolès ayat dâri ayat-ayat Al-Qur'an. Atolès "Bismillahirrahmanirrahim", èangka', "Ya Allah, ka'dinto asma agungnga ajunan." Akhèrra èberri' mènnya' sè ro'om, èsabâ' neng è tempat sè tèngghi. Mengagungkan satu ayat dari Al-Qur'an. Mengagungkan satu asma dari asmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhèrra sala sèttong ulama neng è jhâman panèka amèmpè èdhâbuwi bân Allah è dâlem Al-Qur'an, "Padâpa' ka Bisyr." Asmana ghânèka Bisyr. "Padâpa' ka Bisyr. Marè ngangka' tang asma, amoljâ'âghi tang dhâbu, amoljâ'âghi tang oca', amoljâ'âghi Al-Qur'an, maka bhâkal èparo'oma nyamana paghi' neng akhèrat, bhâkal èangka' dârâjhâddhâ bân ko' dhâddhi tang kakassa." Sè kèyaè ghânèka bungo dâri asarèn mengnga. Bâdâ bisir polè, ta' laèn bisir pemabuk, lho. Allahumma shalli ala Muhammad. Atanya ka pottrana, "Cong, nyarèyaghi bisir, polè mè' bâdâ bisir laènna, ro?" Masa ta' bânnya' bâdâ satu hal, tapè kok masih ta' parcajâ mon bisir, Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng ta' èsangka kadhâng lora ghânèka ternyata andi' amal sè èkatarèma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dhâbuna ulama jhâ' ètengngaghi, bhâreng bhâghus sanajjhân kènè', pola mè' ghânèka dhâddhi sabâb abâ' ongghâna ka sowarghâ. Jhâ' ètengngaghi kalakowan jhubâ' sanajjhân kènè', tako' ghânèka sè manyèrèt abâ' ka naraka. Akhèrra èsarè bân pottrana, ba' abdhina ta' nemmo bisir è dhisa ka'dinto laèn bisir ka'dissa'. Masa' iyâ arèya dhâbu toron ka jârèya? Tetep tidak percaya hati orèng-orèng, salah satu tokoh panèka è dhisana, akhèrra asarèn polè, amimpè polè, sambi ghenna' bân nada dukana padâ pako ka bisir bahwa èangka'a nyamana bân engko' èpadhâddhiyâ kekasih-kekasihna. Takerjhât mangkat akhèrra entar ka bisir pareppa'an, berfoya-foya, apolong, bu'-mabu'ân, bân dan lain sebagainya. Akhèrra èparèksanè bân rèng-orèng apangènan panèka, "Man minkum ismuhu Bisir?" Pasèra di antara kalian sè anyama Bisir? Mènga' Bisir panèka. Abdhina aponapa? Bâdâ ponapa? Aponapa ajunan kèyaè ka ka'dinto? Ka'dinto bânnè kennengngan ajunan. Allahumma shalli ala Muhammad. Kan mon bâdâ kèyaè entar ka mara ghânèka, mara ghânèka, ghânèka ngangkèsa. Jhâ' rasanè apa ma' kèyaè entar dessa-dessa, arapa? Allahumma shalli ala Muhammad. Akhèrra kaulâ terro acaca bân kèyaè Bisir mungkin 5 menit, 10 menit ollè. Èngghi atorè, Kèyaè. Akhèrra ècarèta mimpèna bân kèyaè ghânèka. Ta' terasa ghâgghâr satètès-tetes aèng socana Bisir. Acerrèng, merintih è dâlem atèna, "Ya Allah, abdhina ta' andi' kabhâghusân sè èlakonè bân abdhina kaangghuy ibâdâ ka ajunan. Ajunan ghi' èjhâp ka abdhina, ajunan ghi' nèser ka abdhina, ajunan ghi' èman ka abdhina, sehingga abdhina èparèngè pangkat sengsara ka'dinto ghun kalakowan sè mungkin abdhina ka'dinto cè' kènè'na, ya Allah." Ghâgghâr aèng socana saketika ghânèka jhânjhi ka abâ'na, "Demi Allah, engko' ta' alako amalla rèya polè, engko' todus dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala." Akhèrra ngoca' ka kancana, "Bâ'na ta' kèra nemmonè engko' satèya marèng engko' satèya, dhi." Orèng ghânèka kalowar tanpa amit, kèyaè ghânèka kalowar tanpa amit, ètabâng bhâreng Bisr Al-Khafi panèka. Ètabâng bân Bisr Al-Khafi sampè' loppa ka katètèyanna, sampè' loppa ka sandhâlla, mangkana èkoca' Al-Hafi, nèka orèng sè ngajhâm, jhâ' Madhurâna, ngajhâm ta' asandhâl. Ayo, parèksanè bân kèyaè, arapa bân ma' ta' asandhâl, tako' ta' kacapo' ka ajunan, kèyaè. Mangkana èjuluki Bisr Al-Hafi, julukan sè walaupun secara zahir panèka ngajhâm, ta' mapan, ta' bhâghus, ta' kapra, tapè ghânèka andi' sejarah bhâghus. Detik-detik atobhât dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab napa panèka, para tarètan? Hanya sebab satu ayat, "Bismillahirrahmanirrahim," yang diagungkan kalabân pangghâliyânna, èagungngaghi karena termasuk ayat-ayat Al-Qur'an. Moghâ kaulâ bhâreng panjhennengngan sadhâjâ èrejhekkèana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mè' pola abâ' kaulâ bhâreng panjhennengngan ta' andi' amal sè rajâ kalabân hadir setiap khotmil è kamma bisaos èpabâdâ. Adukungnga bâ'-abâ'ân, leburra bâ'-abâ'ân, sennengnga bâ'-abâ'ân. Pola mè' ghânèka dhâddhi karaddhuna kaulâ bhâreng panjhennengngan dâ' ka Allah bân dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ kita sadhâjâ èrejhekkèana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâli dâ' ka Hibrul Ummah Abdullah bin Mas'ud, sosok orèng sè cè' leburra dâ' ka Al-Qur'an panèka. Saèngghâ èkadhâbu bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Sapa terro ngèdhingaghina Al-Qur'an dâlem kaadâ'ân enga' sè buru èpatoron bân Allah, maka kèdhingngaghi bâca'anna Al-Qur'an Abdullah bin Mas'ud." Padahal Abdullah bin Mas'ud nèka cèng-kècèng, para tarètan. Bettessa nèka dârina kènè', mon èkennèng angèn, ampo aghuli sampè' kala'-ghellâ' bân para sahabat. Kanjeng Nabi ngaghâli jhâ' ala'-ghellâ' bettessa Abdullah bin Mas'ud dâri tèpessa dâri kènè'na, bhâreng Kanjeng Nabi Muhammad èbhilâ ta' tarèma. Bân jhâ' sangka bettessa nè'-kènè' mara rowa. Arowa jhubâ' Abdullah bin Mas'ud saongghuna ajâriyâ bettessa lebbi berrâ' dâri paghi' neng akhèrat katèmbhâng Ghunong Uhud. Allahumma shalli ala Muhammad. Subhanallah. Abdullah bin Mas'ud sè nyangkè'na luar biasa dâ' ka Al-Qur'an panèka, èrejhekkè'è na' poto sè molja, èrejhekkè'è kompoy sè molja, èrejhekkè'è Pèyok sè molja sè anyama Al-Qasim bin Ma'an, Qadhi Kufah. Mon ècarèta'aghi tong-sèttong panèka lanjhâng para tarètan. Tapè moghâ-moghâ pangangghep pangèstona kaulâ bhâreng panjhennengngan dâ' Al-Qur'an, moghâ-moghâ madhâddhiyâ kaulâ bhâreng panjhennengngan semakin bhâghus. Anapa ma' èpacampo bân sholawat? Ma'lè kaulâ bhâreng panjhennengngan nampanè Al-Qur'an lèbât Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andaikan Al-Qur'an, dhâbuna sala sèttong habaib, ta' èpalèbât filter alias atè pangghâliyânna Kanjeng Nabi Muhammad, "Lama qadara ahad minkum an yaqra'a ayatan minhu." Andaikan Al-Qur'an nèka èpatoron ka bhumè ta' lèbât filter Kanjeng Nabi, ta' lèbât pangghâliyânna Kanjeng Nabi, sè bisa meminimalisir para tarètan kekuatan Al-Qur'an panèka sehingga mampu èkèbing bân kita, sehingga mampu èabâs bân kita, sehingga mampu èbâca bân kita. Mon ta' lèbât pangghâliyân Kanjeng Nabi Muhammad, maka dhâbuna sala sèttong ghuru bhâdhân kaulâ, tidak ada satu pun yang mampu bisa membaca Al-Qur'an. "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah." Andaikan Al-Qur'an rèya dhâbuna Allah èpatoron ka ghunong, ghunong kokoh, ghunong kuat, ghunong ghâli, èpatoron Al-Qur'an ta' mampu, maka bhâkal hancur bertubi-tubi dâri tako'na ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka napa polè kaulâ bhâreng sampèyan sè ta' koko, lembek nèka. Mangkana èpalèbât filterra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana Al-Qur'an panèka toron ka Kanjeng Nabi berrâ', para tarètan. Èriwayattaghi neng è sèttong hadis, ètèbun Kanjeng Nabi Muhammad padahal pun nampanè berapa ayat dari Al-Qur'an. Bâkto panèka padâna nèmpèl ka sala sèttong sahabat, mon ta' sala Abdullah bin Mas'ud panèka. Ca'èpon Abdullah bin Mas'ud, "Jhâ' sajâ'â. Napa tolang sambhungan panèka lettè', napa apèsa'a merghâ berrâ'na pokangnga Kanjeng Nabi Muhammad panèka nampanè ayat, hanya beberapa ayat dari Al-Qur'an sè ètoronnaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Moghâ-moghâ kaulâ bhâreng panjhennengngan sadhâjâ rejhekkèna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. È sèttong saat Abdullah bin Mas'ud panèka jâgâ malem maos Al-Qur'an. Kanjeng Nabi cè' lebura ka pamaosan Al-Qur'an Abdullah bin Mas'ud, sehingga dhâddhi lebura Abdullah bin Mas'ud neng masjid maos Al-Qur'an, Kanjeng Nabi sampè' ampo ajhâlân. Tara, apa, maso' ka dâlemman sampè' ampo sampè' mèrengngaghi. Waktu ghânèka bâdâ Sayyidina Abu Bakar, bâdâ Sayyidina Umar. Marè asholat, Abdullah bin Mas'ud nyo'on ka Ghustè Allah, è budi Kanjeng Nabi ngoca', "Sal tu'ta, sal tu'ta." Oh, bânnya' mènta, tuh, sabbhân bhâkal èparèngè. Bhâkal èparèngè. Napa sè èpènta? Permintaannya, subhanallah. Allahumma inna nas'aluka. Allahumma inna nas'aluka imanan wa na'iman la yanfad, wa murafaqatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi jannatil khuld. Ya Allah, abdhina nyo'ona, Ghustè, iman sè kokoh, iman sè kowat, bân rejhekkè abdhina nè'mat sè tadâ' ghâ'-pegghâ'na, bân abdhina nyo'on abhâreng bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lèpon adu'a panèka marè maos Al-Qur'an èpèrengngaghi bân Kanjeng Nabi. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Terros mènta." Tapè neng è lowar ta' èpèreng bân Abdullah bin Mas'ud, ta' èpèreng. Dhâbuna Sayyidina Umar, "Kok dhâggi' nyabisa ka Abdullah bin Mas'ud, kabâlâ jhâ' Kanjeng Nabi adhâbu èparèngaghi jârèya permintaan." Tiba-tiba Sayyidina Umar kalakowanna nyabis ka Kanjeng Nabi, acarèta'a. Anapa? Amaèn ka Abdullah bin Mas'ud, acarèta'a dhâbuna Kanjeng Nabi sè malemma, èdulluwi bân Sayyidina Abu Bakar. Maka Sayyidina Umar sampè' adhâbu, "Engko' setiap alako kabhâghusân èdulluwi bân rèya malolo." Èdulluwi bân Sayyidina Abu Bakar. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Moga-moga kita sadhâjâ èpanyangkè'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpanyambhungnga bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla dâri panèka, para tarètan, sahabat ngala' Al-Qur'an bânnè dâri mushaf. Mushaf panèka èpakompol ghi' jhâmanna Sayyidina Umar atas usulanna para sahabat-sahabat sabellunna, tapè mondhut dâri atèna Kanjeng Nabi, dâri tèngka ghulina Kanjeng Nabi, tabi'in dâri tèngka ghulina. Panèka terros. Mangkana maca Al-Qur'an panèka kodhu dâri ghuru. Nampanè Al-Qur'an panèka kodhu dâri ghuru. Kodhu dâri ghuru sè bisa nyambhungngaghi abâ' dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ toman èdhâbuwi bân Hadratul Walid Kiai Haji Ahmad Sufyan Miftahul Arifin. Beliau pernah adhâbu, "Bâ'na mon èberri' mal-amalan, Cong, bân kiyaè, dina sanajjhân bhâsa Jhâbâ, Jhâbâ Madhurâ, otabâ bhâsa Madhurâ, otabâ rusu, kor sè aberri' jelas amallaghi. Jârèya bâdâ rahasia." Karena bâdâ mal-amalan rè kiyaè nèka bâ' rusu. Tapè bâ'na mon èberri' mal-amalan dâri orèng sè ta' jelas sambunganna ka Allah bân Kanjeng Nabi, dina ta' ka Al-Qur'an, jhâ' kala. Karena bânnya' orèng sè ngakowi Al-Qur'an dâ' ka bhârâng sè ta' èkaridhâi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èrejhekkèana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè terpenting panèka para tarètan ta'zim. Ta'zim, nyo'on, "Ya Allah, dhâddhiyâghi abdhina min ahlil Qur'an. Dhâddhiyâghi abdhina na' poto min ahlil Qur'an." Mèlana rèng onana para tarètan, awasiat mon dhi' ana' binè' akabin, ana' lakè' akabin, sènga' cong yâ, sènga' bhing yâ. Usaha'aghi ana'na bâ'na dhâggi' sè la tao acaca, bisa'a Fatihah dâri bâ'na. Karena jârèya bhâkal èbâca sabbhân arè. Ma' lè bâ'na pertama kali sè ollè bâ'na dâri Al-Fatihah. Allahumma shalli ala Muhammad. Moghâ-moghâ kita sadhâjâ èrejhekkèana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ perdana panèka dâpa' ka Malang. Moghâ-moghâ panèka dhâddhiyâ sèttong sabâb berkat atarètana kaulâ bân panjhennengngan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kong-langkong, sholawat nariyah panèka para tarètan sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, èpakonnaghi bân ru-ghuru. Terus terang sè èrassa'aghi bân bhâdhân kaulâ panèka bânnya' merubah kabâdâ'ân. Kaulâ andi' sholawat sallallahu ala Muhammad akadhi sè èbâca ghellâ' dâri ghuru kaulâ neng Sidogiri. Ghânèka dhâbuna ghuru bhâdhân kaulâ Kè Sufyan, sholawat Khidir. Bahkan dhâbuna Kè Sufyan, sallallahu ala Muhammad rèya mon èbâca bâkto tahajjud tanpa hitongan, èkalekkas dâpa' ka Mekkah Madinah. Kaulâ ollè sholawat laènna, sholawat Fatih, bâkto mondhuk è Buru Lawang, almarhum Kè Maftuh. Kaulâ toman bâdâ kassa. Ghânèka sè èrassa'aghi bân kaulâ èkatabukka' ka atè, èkatabukka' ka pèkkèran. Kaulâ èparèngè sholawat idrak, Allahumma shalatu wassalamu alaika ya Rasulullah allati adrikni. Èparèngè bân kaulâ, ghuru kaulâ Mekkah Asy-Syaikh Muhammad bin Ismail Az-Zain. Panèka sè èrassa'aghi bân kaulâ kaangghuy manemmo bhârâng sè èlang. Kaulâ èparèngè sholawat nariyah panèka bân Hadratus Syekh Kiai Ahmad Sufyan Tol Arifin, kaulâ rassa'aghi bânnya' merubah kabâdâ'ân. È ka'emma bâdâ kabâdâ'ân sè rusu, ternyata sholawat nariyah panèka mampu untuk menyelesaikan. Bân ghânèka carètana bânnya'. Bârâmpa bânnya' orèng rosak, èrejhekkè matè husnul khotimah sabâb sholawat nariyah. Seminggu sebelum kaulâ dâpa' ka ka'dinto. Bâdâ sala sèttong tenaga sholawat nariyah panèka sè bâdâ. Lambâ' cè' malerra, pada akhirnya lebur ka sholawat nariyah, saèngghâ napa' berikrar ka kaulâ abdhina kèyaè bhâkal ngakhèrana odi' aladhin sholawat nariyah. Subhanallah, bâri'in panèka arè Sabto bâri', arè Sabto bâri', ghi' ollè bârâmpa arè dâri mangkèn. Amolod rè sorè ngonjhâng kaka' kaulâ, Hadratus Syekh Kiai Haji Syainuri bin Kiai Sufyan, marè afoto, rè-pangrè mondhut dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ca'èpon binèna panèka, rèng ana'na mondhut è compo', ka'dinto kaka', bâdâ acara ponapa bi' rajâ kènè', ta' toman ana' sè bâdâ mondhut ka'dissa' èpamolè, Kèyaè. Korang onèng abdhi ta' heran, ta' buru ta' molod satèya èpamolè. Karena la amit. Subhanallah, jhâ' sajâ èpatao. Kaulâ hadir ka pemakamanna tarètan, walaupun orèng ghânèka èlmona ta' sabârâmpa. Tapè kaulâ nyaksè'è lebbi dâri 300 pemuda. Panèka para tarètan sè menggiring mayyit almarhum panèka merasa kehilangan almarhum ghânèka. Mereka èpateppa' kaodi'ânna pemuda-pemuda, marghâ sosok sèttong orèng panèka sè èsto dâ' ka sholawat, saongghuna orèng sè èsto ka sholawat panèka bhâkal èèstoè bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ar-Rifai toman èrabuwi bân Kanjeng Nabi dâlem mimpèna. Marèksanè ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, ajunan adhâbu pasèra orèng sè asholawat ka ajunan ollè 10 sholawat." Ka'dinto dâ' ka orèng sè ngartè ka artèna ponapa ta' ngartè ka artèna? Ajâriyâ dâ' ka orèng sè ta' ngartè ka artèna, dâ' ka orèng sè ta' khoso', dâ' ka orèng sè riya' otabâ ta' ikhlas. Ajâriyâ sè ollè 10. Mon sè ngartè sè ikhlas, ajâriyâ Allah sè tao ghâpanèka. Makana riwayataghi sèttong hadis qudsi, nèka ca'èpon Kanjeng Nabi toman katemmo bân malaèkat sè tanangnga berjuta-juta tanang. Èparèksanè apa lakona bâ'na? Abdhina nyatet panèka tetesan aèng ojhân molaè ghi' jhâman Nabi Adam sampè' ka arè kiyamat. Bâdâ neng abdhina notana sadhâjâ. Ta' cècèr, ta' kalèp, satetes kana ta' kalèp. Ma' cè' mampuna, kok nga' Kanjeng Nabi. Ayo, ma' cè' mampuna, bân. Nyatet, èngghi jârèya tugas abdhina. Bâdâ tugas abdhina sè ta' mampu, ta' anu, ta' mampu, ta' kabuwâ, ta' nyapo tanang abdhina ka'dinto, nolès sesuatu ka'dinto. Apa? Paparèngnga Allah bân ghânjhârânna dâ' ka ommatta ajunan è tempona ngatorè shalawat dâ' ka ajunan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mangkana pada akhir zaman panèka, tarètan, semarakkan shalawat. Setiap shalawat panèka bâdâ maziyana, bân setiap dzikir panèka bâdâ maziyana. Mila alhamdulillah, kaulâ ghellâ' mengikuti dari awal, alhamdulillah, kita maso' ka dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita nèka maso' neng è tello' paghâr. Al-masjid hisnun, wa dzikrullahi hisnun. Ghellâ' èbâca la ilaha illallah, bân qiraatul Qur'ani hisnun. Kita ollè lo'-tello'an panèka èparèngè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ terros èpasekkenna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' osa, napa, ta' cokop diceritakan fadilahnya sholawat panèka, para tarètan. Sè jelas, sè jelas napa polè carèta sè bâdâ dâlem kètab. Ta' osa carèta dâlem kètab, neng sekitar kita. Mungkin dari para penggerak-penggerak, neng Lumajang dan lain sebagainya, mempunyai cerita tersendiri neng sholawat panèka. Sè intina, para tarètan, kita sadhâjâ nèka ommatta Kanjeng Nabi. Kita kodhu aolo ka Kanjeng Nabi. Ta' ollè aolo ka laèn. Mangkana dhâbuna Hadratus Syekh Kiai Haji Raden Khalil As'ad, arè ommatta Kanjeng Nabi kodhu ater ka Kanjeng Nabi, kodhu oddhek dâ' ka Kanjeng Nabi. Kodhu ghiring ka Kanjeng Nabi. Sapa orèng sè aghiring ka abâ'na, aghiring ka kalompo'na, aghiring ka organisasina, alamat, alamat bhâkal ollè bhuddhuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana shalawat nariyah panèka èpajhâlân dâlem rangka mabhâghus kabâdâ'ânna ommat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semakin hari panèka, para tarètan, bân mosona Allah semakin, napa, semakin èyaddhu. Kong-langkong neng akhir zaman saporana, para habaib èyaddhu bân para kèyaè. Bâdâ orèng maso' ka kalangan para kèyaè panèka, èkabâlâ jhâ' para habaib Syiah. Bâdâ sè maso' ka kalangan habaib, èkabâlâ jhâ' para kèyaè liberal. Akhirnya, tatemmo karowanna. Kita ta' osa, napa, èmo ka ghânèka, sholawat bâtek, sholawat bâtek, insyaallah bhâkal èobâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena orèng nèka mon pon kabbhi maos sholawat, ta' ghâbây maos sholawat, Kanjeng Nabi dhibi' sè toron, tarètan. Kanjeng Nabi dhibi' sè toron, Kanjeng Nabi dhibi' sè bhâkal mangobâti. Dhâbuna Al-Imam An-Nabhani neng è kètabbhâ, "Al-iktsar bis shalah 'alan Nabi yaqumu maqamas syekh al-murabbi." Mabânnya' sholawat ka Kanjeng Nabi menempati tempat guru rohani. Tadâ' orèng bânnya' sholawat budhu matèna. Ta' toman nemmonè kaulâ ahli sholawat budhu matèna. Bân tadâ' ca'-bâca'an lebbi ghâmpang èbhândhing bhâreng sholawat. Sholawat èbâca'a ikhlas ollè, èbâca'a riya ollè, èbâca'a khusu' ollè, èbâca'a ta' khusu' ollè, ngartè ka ma'nana ollè, ta' ngartè ka ma'nana ollè, aghâjâ' ollè. Aqimis shalata 'alan Nabi Muhammadi faqabuluha hatman. Faqabuluha hatman bi ghairi taraddudi. A'maluna bainal qabuli wa raddiha illa shalah, illa shalata 'alan Nabi Muhammadi. A'maluna bainal qabuli wa raddiha. Amal kaulâ bhâreng panjhennengngan bâdâ sè èkatarèma, bâdâ sè ètolak. Al-Qur'an bisaos, mon panjhennengngan ta' èkhlas bânnè karna Allah, wa rubba talil Qur'an wal Qur'an yal'anuhu, dhâbuna Kanjeng Nabi. Ta' sakonè' orèng maca Al-Qur'an èlaknat bân Allah. Apa bân? Bânnè karna engko' bân. Bânnè karna engko' bân. Paghi' neng akhèrat, abdhina maca Al-Qur'an, khatam tello kalè Pangèran. Apa tadâ'na è dinna' bân macana bânnè karna engko'? Bân maca malè koca' nyaman sowarana. Bân maca malè bân ollè cabisan bânnya'. Bân maca malè bân èkoca' wah. Kan la ollè malè parèngaghi bân ko' neng è dhunnya. Lagi minta kapo jhâ' bânnè karna engko'. Allahumma shalli ala Muhammad. Shalawat tadâ' mara ghânèka. Shalawat tadâ' mara. Palèng ghâmpang. Illa shalata 'alan Nabi Muhammadi, kecuali asholawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Kecuali asholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Panèka hatman bi faqabuluha. Èkatarèmana bân Allah, hatman bi ghairi taraddudi. Mangkana bâdâ sabâgiyân habib adhâbu, mon adu'a jhâ' loppa, pangadâ'na kodhu sholawat, panyodhokka kodhu sholawat. Mon bâdâ du'a tadâ' sholawat, jhâ' ngadâ', mon tadâ' sholawat, jhâ' budi puisi, ya. Ya Allah. Ya Allah, puisi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka dhâbuna Habib Hasyim Banyuwangi, teman-teman. Maka shalawat panèka kodhu tandhâ panganggep pangèsto kaulâ bhâreng panjhennengngan ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ tanya ka panjhennengngan, para tarètan, umpama bâdâ orèng èsto ka panjhennengngan, bhender, ta' aberri' pèssè bânnya', 1000, kèng bhender, ta' ètemmo orèng sapa sè aberri'. Nèka, Bu, bâdâ orèng ghellâ' ngatorè ka sampèyan. Bu, lagghu' orèng dâteng. Sampèyan penasaran terro malessa jasana orèng ghellâ'? Pastè penasaran. Sapa orèng ma' cè' bhâghus? Mon pèssèna ta' sabârâmpa, èstona. Nganggep, Bu. Ta' ka 1000 tapè bhender. Arèya orèng luar biasa. Sapa orèng? Andaikan onèng jhâ' orèng ghânèka pastè terro malessa lebbi bhâghus. Sanajjhân ta' malessa lebbi bhâghus, terro malessa sanajjhân sakadâr. Orèng mon akal sehat, para ghânèka. Bân Kanjeng Nabi mon èyatorè tor-ator, ta' toman males sapadâna, pastè males sè lebbi bhâghus. "Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana min." Muhammad bân mon èberri' napa salam bân orèng, arèya berri' ghun salam, berri' napa bhâi, bâles sè lebbi bhâghus polè. Tekka' ta' èbâles sè lebbi bhâghus, sè lebbi rendha mon dâri Kanjeng Nabi larang, Pak. Napa polè padâ, napa polè lebbi bhâghus? Kanjeng Nabi ta' toman abâles padâ. Kanjeng Nabi pastè lebbi. Sejarah ghânèka banyak menceritakan berapa banyak orang sè nyakè'è Kanjeng Nabi, tapi Kanjeng Nabi Muhammad ta' males napa. Bahkan tatangghâna orèng Yahudi sè bân arè nyakè'è Kanjeng Nabi, bân arè nyalè Kanjeng Nabi, bân arè ngèrèm calatthong ka Kanjeng Nabi Muhammad è tempona para' matèya, èentarè bân Kanjeng Nabi, koto'è kopèngnga, "Ya Yahudi, qul la ilaha illallah, kalimatun tunjika minan nar." Nyebbhut-nyebbhut la ilaha illallah, palèng bân salamet dâri naraka. Allah, orèng sè nyakè'è bân arè. Nyakè'è sandhi naraka bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè can Yahudi, "Muhammad, engko' bâji' ka bâ'na odi'na, apa polè engko' para' matèya." Dur-ondur bân Muhammad. Èosèr Kanjeng Nabi kalowar, jârèya pon èosèr. Tapè ghâgghâr èng socana Kanjeng Nabi. Ghâgghâr bânnè kèng polana èosèr. Ghâgghâr bânnè kèng polana ta' èkaangka'è napa. Ghâgghâr polana ta' èhormat enten. Ghâgghâr kabâtèr dâri dâlemma bân bessarra kasih sayang Kanjeng Nabi Muhammad ka tatangghâna panèka. Tako' tongkat èpondhut bân Allah ta' ngèbâ iman, ta' ngèbâ koncina sowarghâ. Ta' putus asa Kanjeng Nabi hari kedua. Makana orèng mon ngajhâk kabhâghusân jhâ' putus asa. Mon bâ'-abâ'na putus asa, èbâlâi marè, Kèyaè. Èentarè marè, Kèyaè. Dhigghâl ponapa malah tè-matè, tè-matè. Kanjeng Nabi ta' toman putus asa. Kaulâ ollè èlmo dâri Hadratul Am Kè Haji Yusuf. Nèka abana Kè Haji Ubad sè dhâddhi pengurus pusat Khotmil Quran sa-Jhâbâ Tèmor panèka, Kè Ubad. Beliau di abah nyamana Kè Yusuf, kaulâ ollè èlmo dâri beliau. "Cong, mon bâdâ orèng cengkal èbâlâi, jhung cengkalan bân bâ'na sè malaè. Bâ'na sè malaè kodhu cengkal kèya. Tandhâ èbâlâi, engko' enjâ' ta' ambu kèya malaè." Allahumma shalli ala Muhammad. Mon bâdâ orèng cengkal èbâlâi, jhung cengkalan bân sè malaè. Allahumma shalli ala Muhammad. La ilaha illallah. Èdâtengngè di hari kedua bân Kanjeng Nabi Muhammad, "Ya Yahudi, qul la ilaha illallah kalimatun tunjika minan nar." Mara nyebbhut Yahudi malè bân salamet dâri naraka bân tatangghâ. Apakah bân ta' terro tatangghâ bân engko' neng sowarghâ, Yahudi? Jhâ' iyâ, ya Muhammad. Ondur bân. Mola. Di hari ketiga, abâsaghi embu'na bu macè' miyara tang ana' nèser Muhammad rowa. Ta' ngarghâi sakalè. Akhirnya mara ana' nyebbhut bâ'na. Karena rayuan seorang ibunya di hari ketiga Kanjeng Nabi Muhammad adhâbu, "Kalimatun, qul ya Yahudi kalimatun tunjika." Akhirnya ngoca' Yahudi, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ècabut bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhunga salèrana Kanjeng Nabi paddhâng binar. Katemmo Sayyidina Abu Bakar, "Ma yasurru qalbaka ya Rasulullah?" Ponapa sè mabhunga pangghâliyânna ajunan ya Rasulullah? Tang tatangghâ Yahudi matè ngèbâ iman Abu Bakar. Bu, ma' cè' bhâghussa ghellâ' ajunan Kanjeng Nabi. Ajunan nyakè' ajunan, kè nyakè' ajunan. Kaulâ bhâreng panjhennengngan kodhu sapanèka ka ana', kodhu sapanèka ka tarètan, kodhu sapanèka ka tatangghâ, kodhu sapanèka ka kanca, kodhu sapanèka sadhâjâna. Moghâ-moghâ kita sadhâjâ rejhekkè ana' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Qur'an bân sholawat panèka kodhu terros abhâreng, karena kita sadhâjâ èrejhekkè'è panèka paparèng para tarètan dalam rangka malè ta' pegghâ' ka Allah, malè ta' pegghâ' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampon èsebbhut ghellâ' niyatta bhâreng Kè Ato, bâ' maca sholawat panèka para tarètan terro èrejhekkè ana' cinta ka Allah bân cinta ka Kanjeng. Mon bhâsana Hadratus Syekh Sufyan, ma'lè abâ' kecceng ka Pangèran ka Allah, anabbhi ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu, para tarètan sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, Sapanèka sè mampu bhâdhân kaulâ aturkan, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora lamon lanjhâng ghâllu, nèka mon lanjhâng ghâllu, papèndhâ dhibi'. Umpama sakejjhâ' ghâllu, palanjhâng dhibi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Kèng kita akhiri kalabân maos shalawat nariyah. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak. Sebelum ètotop, shalawat nariyah panèka para tarètan sangat luar biasa. Dhâri lafat tabisaos, ya Allah, ngatorraghina shalawat bân salam ajunan ka Kanjeng Nabi. Anapa ma' ghi' lèbât Allah, ma' ta' langsung bhâi? Karena sè pantes tor-ator èatorraghi ka Kanjeng Nabi panèka lèbât Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena tadâ' sè ngaonèngè ka Kanjeng Nabi kecuali Allah. La ya'rifun Nabi illa Rabbun Nabi, la ya'rifu Muhammad illa Rabbu Muhammad. Tadâ' sè ngakennala, onènga, sè pantes ghâbây tor-ator. Makanya kita minta tolong Allah, ya Allah, padâwaghi shalawat sè samporna, salam samporna ka Kanjeng Nabi Muhammad. Saterrossa ghânèka bân ka kalowarghâna, nyo'on padâwaghi, Allah bânnè ghun sèttong, abdhina ghun maca sèttong, duwâ', tello', 10, 11, kellar abdhina ka'dinto. Tapè ajunan maha kowat. Sè padâwaghi sèttong, padâwâna sè èbâca abdhina, bhunten. Padâwaghi ka Kanjeng Nabi fi kulli lamhah. Setiap kedhimen mata, nama loka aja. Bânnè ghun manossa, jin, bilis, nyamuk, makhluk Allah sè andi' mata setiap akedhip, ghân akedhip, shalawat nariyah kaulâ bân panjhennengngan dâ' Kanjeng Nabi. Kabbhi kedhipan. Ma' kodhu ka apa? Kedhipan apa? Ta' tao mètong, Bang. Bârâmpa kedhipan sarè. Bârâmpa bânnya' pas sè dâ' ka Kanjeng Nabi. Wa nafas. Fi kulli lamhah wa nafas. Bân setiap nafas, hembusan nafas. Makhluk ajunan kabbhi, bânnè ghun manossa. Pas bârâmpa juta, miliar, triliun shalawat sè dâpa'. Padahal sakalèan bârâmpa kalè bâca gitu. Ta' cokop kan Pangèran, ta' cokop. Ajunan jhâ' rèng maha kowat, maha mampu, maha segalanya. Setiap kedhipan mata, setiap hembusan nafas, kalèyaghi bi adadi kulli ma'lumillah. Kalèyaghi kalabân bitongan sadhâjâ ciptaan yang Engkau ketahui, ya Allah. Atau sè mètong, atau sè mètong. Padahal sampèyan bisa mètong pasir nang tasè', ta' bisa. Lebbi dâri ghânèka, paparèng shalawat nariyah sè dâpa' ka Kanjeng Nabi, ètèpon kaulâ bân panjhennengngan maca sakalèan. Dâ' mon du kalè, dâ' mon tello kalè, dâ' mon èkaghâ-ghâ. Allahumma shalli salatan. Moga-moga kita sadhâjâ rejekkè ana' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sapanèka, moga-moga manfaat tor barokah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi.